Ai-moruk ne'ebé daudaun ne'e disponivel iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku sei kobre de'it to'o fulan Fevereiru. Kinta ne'e Komisaun F Parlamentu Nasionál halo fiskalizasaun ba Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Iha fiskalizasaun ne'e, Diretór Ezekutivu INFPM hatete katak daudaun ne'e estok ai-moruk ne'ebé disponivel iha armazén Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku 78%, no estok out 22%. No estok ne'ebé disponivel sei kobre de'it iha fulan Fevereiru, no husi fulan Marsu ba oin sei utiliza ai-moruk ne'ebé kompra uza Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. Maibé daudaun ne'e lista ba kompra medikamentu tinan 2025 ne'ebé Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu submete ona ba ministra iha semana kotuk seidauk hetan aprovasaun. Ho problema ne'e, Diretór Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku hateten, bainhira aprovasaun tarde, sira sei kompra direta uza orsamentu ne'ebé iha, hodi antesipa ai-moruk fulan Fevereiru ba oin, wainhira ai-moruk estok mamuk iha armazén. Ami hein kuantifikasaun ne'e hosi DNFM halo, ne'e kalkula nesesidade nasaun nian. Depois sira hato'o ba Exelénsia Ministra aprova, depois haruka mai ami. Ida-ne'e mak sai baze. Maibé, ita labele nonook hela de'it hein lista ne'e de'it, ne'e ka lae? Se ita nonook hela de'it, orsida situasaun bele aat ba beibeik. Ami bazeia mós ba historical data. Dadus kompras, por ezemplu, 2023, 2024. Ne'e, ami bele nota katak, por ezemplu, nasaun ne'e presiza parasetamol tinan ida hira. Entaun, ami haree ba item sira urjente ka vitál ne'e, ami uza daudaun kompeténsia ami-nian para bele halo kompras, hein dokumentu ne'e mai. Tanba se ita nonook hela de'it, orsida bele ai-moruk stock out ne'e bele boot ba beibeik. Ne'e, alin sira bele husu diretamente ba DNFM ho Exelénsia Ministra. Ita espera katak dehan bele aprova lalais, mai bazeia ba ida-ne'e ita hola sasán ai-moruk ba tinan. Tanba ne'e maka ami tenke ser inisiativa rasik. La'ós ita hein de'it ida-ne'e, depois ita hein, ita mós iha, por ezemplu, ami kalkula parasetamol sei 1 milhão tinan ida, por ezemplu. Entaun ita bele hola daudaun balu mai para taka situasaun agora. Hein to'o dadus loloos mai, depois ita bele halo. Daudaun ne'e lista kuantifikasaun dadus konsumu nasionál husi parte Diresaun Nasionál Farmásia no Medikamentu submete ona ba ministra, maibé to'o agora seidauk iha aprovasaun. Maibé Prezidente Komisaun F Parlamentu Nasionál, Maria Gorumali Barreto, defende hodi hateten labele ezije direta ba Ministra Saúde, tanba buat hotu sei la'o tuir prosesu. Nia tenke tuir be nia drug list ne'ebé mak iha. I ministra mós nia la direta ba iha ne'ebá, nia tenke hein fali husi Diresaun Nasionál Farmásia i Medikamentus. Ninia relatóriu mak foin submete ba iha ne'ebá, hanesan ohin diretór esplika ona, kuandu autoriza ona INFM halo kompras, foin bele sira halo prosesu kompras. Tanba buat hotu sira-ne'e liuhusi ninia prosedimentu. Se INFM hakat uluk, iha ne'ebá kestiona, lei aprovizionamentu bele regula sira. Tanba ne'e mak ida-idak tenke la'o tuir ninian be, saida, regras ne'ebé maka sira hotu tenke kumpre. I hanesan ohin ha'u dehan ona katak ita labele ezije ba direta iha ministra, maibé ami sei halo fiskalizasaun ba fali iha Diresaun Nasionál Farmásia i Medikamentus, konfirma dadus ne'ebé mak ohin hetan husi INFM ne'e. Tuir prosedimentu normál, rejime aprovizionamentu ba kompra medikamentu no ekipamentu, durasaun kompra ne'e mínimu liu fulan 3, no tarde liu to'o fulan 9, hafoin ai-moruk no ekipamentu to'o iha Timor-Leste. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.